Чӑваш Енре туризм малашлӑхӗ пур. Ҫакна ҫамрӑк ӑру хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе ҫирӗплетет. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш шкулта вӗренекенсем «Эпӗ Раҫҫее тӗпчетӗп» ҫӗршыв тӑрӑх уҫӑлса ҫӳрени конкурсра ҫӗнтернӗ. Унӑн финалӗ Питӗр хулинче иртнӗ. Ҫӗнӗ хавхалану ачасене шкул музейне ҫӗнетме май панӑ. Еплерех улшӑнусем ҫинчен сӑмах пырать? Хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Тимурпа Степан тӑххӑрмӗш класра ҫеҫ вӗренеҫҫӗ-ха. Ҫамрӑк пулсан та арҫын ачасем тӑван ене, унӑн историйӗпе хальхи пурнӑҫне, халӑх йӑли-йӗркине тӗпчеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫак енпе вӗсем пӗрле вӗренекенсенчен самай нумайрах пӗлеҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Арҫын ачасем Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн проектне хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем ҫур ҫула яхӑн онлайн мелӗпе экспозицисем йӗркелеме вӗреннипе пӗр танах музей ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тишкернӗ. Вӗренӳ тапхӑрӗнче хастарлӑхпа палӑрнӑ 25 ушкӑн финала лекнӗ. Вӗсен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш шкулта вӗренекенсем те пулнӑ. Питӗр хулинче ачасем Раҫҫейри географи обществин хастарӗсемпе тӗл пулнӑ, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑннӑ, тӗрлӗ вырӑна ҫитсе килнӗ. Ҫул ҫӳрев ҫамрӑксене ҫӗнӗ хавхалану парнеленӗ. Республика шайӗнчи проект «Образовательное воскресенье». Кунта эпир кашни уйӑхрах, уйӑх вӗҫӗнче пуҫтаратпӑр шкул активисчӗсене тӗрлӗ-тӗрлӗ енпе. Унта шкул музейӗ те, унта туризм енӗ те, унта экологи енӗ те, медиа тата волонтерство енӗ те, пур енӗн те. Ҫавӑнпала та ҫак ӗҫ сая кайман тесе шутлатпӑр. Раҫҫей шайӗнчи проект шкул музейне ҫӗнӗлӗх кӗртме те май панӑ. Краеведени енӗпе пӗлӳ илнӗскерсем хӑйсен шухӑшӗсене ӗҫе куҫарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ку енӗпе палӑртнине тивӗҫлӗн пурнӑҫлама шкул музейне юсаса ҫӗнетме грант ҫӗнсе илни те пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.